I pakhatnak ahcun sikongsi dohthlennak ahcun nihin tiang kha kan lungrual. Sinan kanmah CB le CC tinak hi cu e zei kan ti lai atu nai Pu Tial Ding a chim bantuk kha kan si. Zeicah selaw unau pakhat le pakhat kan i ve kan i tuk mi hi a ṭha lo ti i a hrial duhmi zong hi an tam. Sinain zeipaoh siseh hi atu nai ka chim hmasa khan a um cang i CB le CC kar i piatana hi hriam ngam lawngte he hi phisin kho si lo. Naingan hi he phisin ding lawngte a ngah lai timi kha kan nih i policy si ve. Zeicah ti selaw hi kan thisen a chuak a tam ahcun kan i fon khawhnak caah khan aa hlat chinchin lai. Pakhat kan sinak caah khan aa hlat chinchin lai timi kha kan hmuh. Cucaah khan naingan yi nilan in fakpi kan i zuam a herh timi kha cu a si. Cucaah khan zeipaoh siseh hi joint training tu hi cu tuah khawh hrimhrim kan i zuam hau lai. Tutan ah zong hi kan i phomh a hau pah cang. I cucaah khan tamtlingnak lei hi kan phan ko lai tin kha ka ruah. I Palewa kong siseh a si e Palewa kong hi kanmah unau kha kan lungrual lo ahcun Palewa lawngte si lo Matupi siseh Kanpalet siseh Mindat siseh AA kut chungah tla dih ko lai cu zeicahdah a ṭha ṭhawngmi nih a uk timi tanat pyong wa ma ana si de ti kha a ra ko lai cu. AA kha doh than an duh zongah an thazaang nih a chei lai lo i an doh khawh lai lo cu. AA nih zong kha hika i kan unau Matupi siseh Kamlet siseh Mindat siseh an thazaang kha an theih dih cang cu. Mu a chunglei khoika dah sakhan um zeitindah an cawlcang Nemye pathui siye cu pathui nemye cuancin hmuh kha a biapi cu atu cu anmah nih khan cuancin dih cang tikah khan zeitik hmanh ah kan lungrual lo ahcun kan ṭhawl khawh lai lo. Kha kha ṭihnung ngaimi thil a si. Cucaah khan lungrualnak hi a hau. Cucaah kanmah hmasa bik ah Chin Land Council chungah hin lungrualnak hmasa bik ah kan tuah a hau. Tunai bantukin training thaten kan tuah lai. Mah training kan tuah ciami pawl kha one comment, one budget tang ah khan kan kalpi lai. Cu bantukin nikhat hnu ah kan nikhat hnu nikhat kan vun chap chih ahcun a zapi huap in ralkap phu pakhat cu a rak si te ko lai. Hi atu nai na chimmi chungah CNA lawngte thawng ah hin a za ko cang timi kha e hriam nam lei ah e raltuknak lei lawngte ah in ruah ahcun a si khawh men ko e sinain naingayi ahcun a ngah lo. Mu naingayi ahcun a ngah lo. Zeicah CC le CNA le CDF pawl kha aa biai hmuh kan um ahcun kan zual chinchin lai cu. Atu i phu hnih in kan i then. Kha tin kan um ahcun phu thum in kan i then cang lai. Si ahcun CNA zong kha cawlcang khawh lai lo. Kha kha kan ruah a hau. Cucaah khan hi sinain CDF supporting pawl nih zong kha khua an khan hau, khua an ruah a hau. An nau lei hi kha zeicahdah joint training an tuah kho lo. Joint training tuah khawh ding ah khan PR an pek awk a hau ve. Kha tin kha kan an pek lo ahcun hi joint training zong kan tuah kho lo ahcun atu nai bantukin CNA pakhat lawng te ṭhawng a hau cang timi ah khan a kal sual lai. Kha kha a kal ahcun e kan i chir dih ko lai he nongta kan yah dih ko lai. Zeicahdah CE ahcun kan ṭhawng kho ko e sinan naingan ye ah khan phu hnih kan i ṭhenmi kha phu thum ah kan i ṭhen sual lai. Kha zong kha ralring awk ngaimi si timi kha ka chim duh ka lawm.